Hello guys, tesa hai na hai pung ham tesa jotona no ani Europe family te ani mare kiting do to ani video no nai tong nai rok no ngai tai tini hinggang tam khanai no rok ang hawano tabuk no sai riwano ani tabuk hang kasini pare wo busu mane taiga thaya no rok nam phunuk rinai hingke no rok nang kubang ma din no phunuk na tam abare wo thangma rok mane abro ko to thaya ko ongkai abro to tipon si ko ongkai tabung nang kai thai ka aste aste start ongha prothom tabung no thayo ongkai no nang abo phunuk nai ongkai chung para ne boru rok ongkai amorok muchung raso paisa ya tam ne bagai ongkai par onuman thok chungu ongkai chung je ne dikhai man ongkai yak bai thangkai mong kapai sarangu ongkai judi chung bazar panjan thangka ongkai abo tam dugano panjan thangka mong ongkai chung sar genang manai maximum sar genang manai chung ma sau ongkai chung ne bai thangkai abo sara ongkai amo thongma ba alada narong phunukano tabuk ang aro thangoi roknai dong onali tabuk kang osu kolkate bo sikango kholjak tong tabuk mono baja khainai nai tongni narok nang phunukano guys sine village live kono sung mitung rok paitana nang narok nas tu tabung hang narong phunukano tamo thai ka hingkai tabuk to satung tong ko wati to phai ka hebun tini te satung tong khanai nai de kono se sijagya narong prothom nang phunuk nai tong di guys tamo thai ka hingkai narong tang sikango no sajak tamo o kha noi yang rogo bokrok ka ko ongkai narok na te phunukano yang mo tongo tebo phunukano nai di eko ongkai tabote pagi khai to thaya ko je thaimon prano phunuk ang kai mong ke kang ho guys nai tong sung ngete baki ke dalo rong mamang si ngete baki ko to bote ka motamuti 2 din poreng kano nugli na ble nongor yang nugla kha motamuti tabuk to thai kano aro bote dita noi ma khna Coba.